Il était une fois, dans un pays merveilleux nommé Étoilia, chaque animal naissait avec une étoile. Ces étoiles, suspendues dans le grand ciel bleu, étaient spéciales. Elles permettaient à leurs propriétaires de faire des vœux. Plus un vœu était pur et sincère, plus l'étoile brillait fort. Barry, un petit ourson au pelage doré et aux yeux pétillants, aimait son étoile plus que tout. Chaque soir, il la contemplait et lui chuchotait ses petits souhaits. Mais cette nuit-là, il fit une bêtise, une grosse bêtise. Tout excité, Barry jouait avec ses amis sous un ciel rempli d'étoiles. Il voulait impressionner Milo le renardeau et Ella la petite chouette. Alors il déclara fièrement « Regardez ce que je peux faire ». Il ferma les yeux et fit un vœu, sans réfléchir. « Je veux que mon étoile brille plus fort que toutes les autres ». Aussitôt, son étoile scintilla d'une lumière éclatante, trop éclatante. Soudain, elle trembla, vacilla et disparut dans un éclat de lumière. Barry ouvrit les yeux. Son étoile n'était plus là. Il resta figé, le cœur battant à toute vitesse. Il chercha partout dans le ciel, mais son étoile s'était éteinte. Milo s'approche, inquiet. « Barry, qu'est-ce que tu as fait ?» Ella, perchée sur une branche, hocha la tête d'un air grave. « Une étoile qui disparaît, c'est très dangereux. Si elle ne revient pas avant l'aube, elle s'éteindra à jamais, et tu ne pourras plus jamais faire de vœux. » Barry sentit son ventre se nouer. Il devait la retrouver avant qu'il ne soit trop tard. Les trois amis partirent à l'aventure, traversant la forêt endormie. Le ciel semblait plus sombre sans l'étoile de Barry. Ils arrivèrent chez Maëlys, la renarde étoilée, la gardienne des étoiles filantes. « Maëlys, mon étoile a disparu !» s'écria Barry. « Comment puis-je la retrouver ?» Maëlys l'observa avec sérieux. « Ton étoile est tombée dans le grand ciel bleu, là où vont celles qui se sont perdues. Seuls ceux qui sont vraiment dignes peuvent les récupérer. » Barry déglutit. « Comment puis-je prouver que je la mérite ?» Maëlys sourit mystérieusement. « Tu devras traverser 3 épreuves avec courage et avec le cœur. » Barry et ses amis entrèrent dans une vallée sombre où des ombres flottantes murmuraient des doutes. « Tu n'es pas assez fort, Barry. Tu ne mérites plus ton étoile. » Barry trembla. Mais Milo posa une patte sur son épaule. « Ce n'est pas vrai. Tu es courageux, Barry. » Ella hocha la tête. « Ne les écoute pas. Regarde devant toi. » Avec leur soutien, Barry avança sans regarder en arrière. Les ombres disparurent. Ils arrivèrent devant un pont invisible suspendu au-dessus des nuages. « Comment allons-nous traverser ?» demanda Milo. Ella réfléchit et s'exclama « Barry, fais confiance à ton étoile. Marchez avec le cœur, pas avec les yeux. » Barry inspira profondément et fit le premier pas. À chaque pas qu'il faisait, le pont apparaissait sous ses pattes. Ils traversèrent en toute sécurité. Au sommet d'une montagne céleste, 3 étoiles scintillaient devant eux. « L'une d'elles est la tienne, Barry, mais choisis avec ton cœur, pas avec tes yeux. » Barry ferma les yeux. Il se rappela pourquoi son étoile était spéciale. Elle ne brillait pas parce qu'elle était la plus forte, mais parce qu'elle lui apportait du réconfort. Il rouvrit les yeux et tendit la patte vers la plus douce et chaleureuse, et aussitôt, son étoile revint dans le ciel. L'aube approchait. Ils coururent à toute vitesse et arrivèrent juste à temps. L'étoile de Barry brillait de nouveau au-dessus de lui. Il sourit et chuchota. « Je fais le vœu d'être plus reconnaissant et de toujours écouter mon cœur. » Son étoile clignota doucement, comme pour lui répondre. Barry s'endormit paisiblement sous son étoile retrouvée et fit les plus beaux rêves du monde.